Che mi stavi dicendo? Chiudate me no no, io sto qui, la tua colpia, tu sei cattivo E io sto venendo, perché sono cattivo? Che non è il mio padre, che non è il mio padre No papà te la faccio, ma tu mi canti una canzone e te la faccio E perché non mi canti una canzone papà? non ho capito? non ho capito e chi ce l'ha il luogo di pasqua domani tu? dove dobbiamo andare domani? a tutti no siamo in un altro luogo qua è vero? si perché me lo sei qui ah ma vabbè ho capito che devo fare questo se lo devo confrarlo i won't spoil you, you can trust that for your sweet 16 you get a bus pass had your heart broken, been there, done that i love you and i can't give you enough of that give back to community that raised you up read Langston Hughes, I suggest a Raisin in the Sun listen to Sam Cooke, a change gon' come you put the work in, don't worry about the praise my love don't try to change the world, find something that you love and do it everyday, do that for the rest of your life And eventually the world will change I'll be patient one more month You'll wrap your fingers on my thumb Times are changing, I know But who am I if I'm the person you become If I'm still growing up If I'm still growing up If I'm still growing up I recommend that you leave that alcohol Finally, we are aspirated to 18 years Now I'm going to say that it will be fun When it's always good, it will be fun, where are you? When you don't like it, it will be fun When you have done it, it will be fun Now I've had a lot of time And if you want a pizza from the family Pizza from the family, I don't want a word It's a pizza from the family Sneaker in after, but boy you better tiptoe Don't wake your mom up Do yoga Learn about karma Find God Believe the dogma The quickest way to happiness Learning to be selfless Ask more questions Talk about yourself less Study David Bowie, James Baldwin and Tupac Watch the sunset We're best friends From a rooftop Wear a helmet Don't be stupid Jaywalk But look before you do it If it snows Go outside Build a jump Get some help Get a sled Thresh the hill With your friends Till it melts Go to festivals Camp on my love Che non so Non così Non posso non farlo Perché non posso non farti gli auguri Per i 20-18 anni Ci tenevo E quindi Il momento Che ricordo Che secondo me È quello più significativo Perché andavo inizio a tutto Siamo noi due Alla cascatelle La prima volta insieme Che siamo andate con l'infratito E siamo quasi morte Nelle rocce Però alla fine Pezzetto per pezzetto Ce l'abbiamo fatta Fino alla fine E poi da lì tutte le altre cose che sono successe, c'è la sangria, noi parliamo male della gente, una pezza di Francesco, 3.000 cose che ovviamente non sarebbero state lo stesso se non ci fossi stata tu. Grazie a tutti! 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 Google canta tanti auguri! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri da Google! Tanti auguri a te! Augurica! Tanti auguri a te! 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 Abbiamo fatto un Gong di Ciglia Ponte Battettimale che ha recheggiato in tutta la chiesa e tutti si sono accorti della tua presenza. Ricordi quando ti incastro la lente, mi ha avuto la mia crescenza che tu vuoi risentere con me Viva! Ciao ragazzi, auguri! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!